Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agini ɣer-wen diɣen takit. Ass-agini akka la tettwalim, yeɛni akkagini kan ad s-tinim acu-t, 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 ur d-tettafem ara acu-t. Mais tagini d la recette n chou-fleur, ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, fiḥel ma nɣiɣ-ken ad teẓrem amek-it, amek i d-wwa. Tebɛet-iyi-d ad twalim amek i t-id-xedmeɣ. Tanemmirt-nwen s tussda. Et voilà, dagi di tazwara ad nexdem la sauce, xedmeɣ-as ciṭuḥ n zzit, ad s-rnuɣ tibṣelt, tibṣelt akkagi yelhan, parce que après ad kkseɣ akkenni ciṭuḥ kan. Dagini ad sxedmeɣ taqejjirt, win yesɛan le blanc de poulet ad yessexdem le blanc de poulet-nni, nekk dagi ad sxedmeɣ taqejjirt, atan dayen zuma ur tt-gezmeɣ. Et voilà, dagini ǧǧiɣ lebṣel-agi almi yeqla bien, ad kkseɣ akkagi azal tɣenǧawt. Hada, azal tɣenǧawt kan akkagi ara d-kkseɣ n lebṣel-agi. Dagi tura, acu ara s-rnuɣ? Xedmeɣ ṭumaṭic tbewwaṭ. Dagini ad s-rnuɣ xedmeɣ ticcert, ad s-xedmeɣ, ad ǧǧeɣ ciṭuḥ, ḥwaǧeɣ-t après. Ini xedmeɣ snat ṭumaṭicin, zdiɣ-tent. Ṭumaṭic taɛeqqayt. Voilà. Ini ad s-xedmeɣ lemleḥ. Ad s-rnuɣ dagi ciṭuḥ n skenjbir, ciṭuḥ n lkurkuma. Dagi xedmet-as les épices, tessexdamem les épices nessexdam i le poulet. Voilà, ad s-rnuɣ dagi xedmeɣ kurkuma. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ kan n lkuri, lhan mliḥ wigini la santé. Voilà. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lkemmun. J'adore le chou-fleur s lkemmun. Gini sɛiɣ azemmur. Deg uzemmur-agini, zgiɣ qqareɣ-awen ḥadret ad nessexdam aman yeḥman. Aman yeḥman, ttayezgeɣ-d aman yeḥman. Voilà, ad s-xedmeɣ aman. Voilà, amek ara yeww lpuli-nni, ad d-ixdem kan après tagi tura ad yessew s leɛqel-is kan. Ad yeww lpuli-agi, ad yeww uzemmur-agini. La sauce-agini ad tuɣal d ciṭuḥ. Voilà. Hata, ad ǧǧeɣ wagi de côté ad yeww, ad nuɣal ar chou-fleur-nni, ad twalim amek i t-id-xedmeɣ. Voilà, dagi serɣeɣ aɣummu, ad ikemmel ad yeww. Voilà, dagini, walit ar chou-fleur-agini, dagini rriɣ-t ifuṛ-d, ifuṛ-d, xedmeɣ-as iferrawen n rrand, xedmeɣ-as lemleḥ, ciṭ n ticcert, dagini rriɣ lbaṭaṭa deg waman, akka tettwalim, hata. Dagi tura acu ara s-xedmeɣ wagi, ad t-fettteɣ yakk akka, s tferciḍt kan. Ad t-fettteɣ akk. Voilà, dagini ad s-rnuɣ lefromaj. Dagini sɛiɣ ciṭ n ticcert, lebṣel-nni akken i d-kkseɣ zgelli, ciṭ n lemleḥ, akked les épices-nni diɣ i s-rriɣ. Mi d i s-rriɣ ar daxel, ara s-xedmeɣ dagi. Dagi sɛiɣ snat tɣenǧawin n la chapelure. Voilà. Ad s-rnuɣ. Tebɛet-iyi-d. Dagini d lpuli-nni xedmeɣ akken i la sauce-nni, yewwa, kkseɣ-t-id, fettteɣ-t yakk akka, hata. Voilà. Acu ara s-rnuɣ nniḍen? Ad s-rnuɣ, heggaɣ-d snat tmellalin. Voilà. Ad twalim irkel. Ad s-rnuɣ tapakit n la levure chimique. Ixeddem-it ama yackit la levure chimique-agi, yettarra-t yackit. Dagi ad nmilanji s ufettus. Sxelḍet akk kullec s ufettus ɣef iman-nwen. Et voilà, walit le mélange-nni amek i d-iffeɣ. Dagi ad ddmeɣ le moule-nni les cakes. Voilà. Dagi ad t-ɛemreɣ. Ad smareɣ akk wagi ar daxel-agi. Et voilà, walit amek i d-iffeɣ. Dagini ad rnuɣ ad xedmeɣ ciṭuḥ n lefromaj. C'est juste kan bac akken ay d-yizwiɣ kan sufella bien, ad d-iffeɣ yecbeḥ. Et voilà, ihi ad t-rreɣ ɣer lfur akken waḥed nnefṣ n ssaɛa. Nnefṣ n ssaɛa, alma nwala-t yuɣal d azeggaɣ, iṭṭef iman-is, ad t-id-nekkes. Et voilà, hatan amek i d-yewwa. Yewwa-yi-d almi yeṭṭef akk iman-is, almi d-yuɣal akkagi, ata twalim yuɣal ciṭ akk d azeggaɣ akkagi. Imir-nni ur ttekkset ara, ǧǧet-t ad yismiḍ, ǧǧet-t ad yismiḍ, parce que ma t-id-tekksem-t-id sur place, ad tafem ur yeṭṭif ara iman-is. Mi ara yismiḍ ciṭuḥ, imir ad yeṭṭef iman-is. Ad as-tekksem le papier cuisson-nni, ad t-id-tsersem, voilà, après ad s-txedmem akk akkagi, zeɛma ad t-id-décorem akk, zeɛma ad tzuxxem ciṭuḥ. Voilà, ad d-gezmeɣ akkagini amursu, ad twalim si daxel amek i d-iffeɣ. Mɛwaju. Walit amek i d-iffeɣ. Ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Et voilà, walit amek i d-iffeɣ. Ata, ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen s tussda imi teqqimem yid-i almi d taggara n la vidéo-agi. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d liser, ar timlilit ma yebɣa uḥnin. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.